Shalom. Pahari samandiai ungkup ije kasintan Tuhan itah Yesus Kristus. Ikei manyewut selamat hanjewu dan selamat hasondau akan kakare ungkup ije jari dumah pumpong huang pumpong sombayang itah andau toh. Talabih helo huang aran MPH Jemaat GKI Barimba, manyewut are terima kasih akan je pertama Ibu Pendeta Oktavianti, S.Th., je akan melayani sombayang tuntang manyampai auh Hatalla akan itah samandiai. Ibu Penatua Herti Carolina, je akan menjadi liturgus, bakas ungkup penatua diakon bara lingkungan pelayanan 1, je akan mandohop malalus sombayang andau toh. Bapa Penatua Mardi Ampung, S.Pd., je akan memainkan keyboard mairing puji-pujian itah. Pahari itah Alexander Kurniawan dengan Astriani Yulinsia, je akan menjadi pemandu lagu atau nyanyi akan itah andau toh. Bapa Agustinus Samail selaku operator sound system, Bapa Penatua Timotius selaku petugas LCD dan multimedia, kote kea akan gagenep ungkup jemaat je jari dumah akan sombayang Minggu andau toh, liu huang gedung gereja, kote kea je omba melalui live streaming bara huma masing-masing. Pansanan akan ungkup andau Minggu, tanggal 11 Januari nyelo 2021 hawen. Berita pelayanan sombayang hong Gereja Betania Barimba akan andau Minggu tanggal 18 Januari nyelo 2021 hawen, waktu pukul 8.30 waktu Indonesia Barat atau jam 9.30, iete petugas mimbar, penatua dan diakon bara lingkungan pelayanan 3, pendeta pelayanan Ibu Pendeta Oktavianti, S.Th., je batugas sebagai liturgus Bapa Diakon Korintus Anggen, pemain keyboard Bapa Diakon Budi Alpianto, S.Pd., je menjadi song leader Ibu Herlina Wiuda dan Ibu Gresela, dan andau te akan menggunakan liturgi tata ibadah perayaan Hari Teknik GKE. Nas Alkitab induan bara pembacaan bara Yesaya pasal 49 bagi 1 sampai 7, khotbah bara Yohanes pasal 1 bagi 23 sampai 42. Berita keuangan, berita keuangan tetep jaton perubahan, paname maupun pampalua minggu je jadi ihalau sesuai dengan je jadi incetak huang berita jemaat. Berita keuangan je harun tame huang hanjewu toh iete je pertama, persembahan syukur ulang tahun ke-32 Alvince A. Konrad sebesar 300.000 rupiah. Persembahan syukur ulang tahun ke-31 Yesika Natalina sebesar 200.000 rupiah. Persembahan syukur ulang tahun pernikahan je kalime Roni dan Siti Maisarah 100.000 rupiah. Persembahan syukur bara Esterlin 300.000 rupiah. Persembahan syukur bara Mira Jensen 100.000 rupiah dan persembahan syukur hut perkawinan je ke-27 Didianto M. Bagus dan Margureta sebesar 200.000 rupiah. Pansanan kebaktian, je pertama, akan ilalus ibadah syukur keluarga andau toh, Minggu tanggal 11 Januari nyelo 2021 hawen, waktu pukul 11 waktu Indonesia Barat atau selesai sembahyang hong gereja. Leka keluarga Ibu Rusmini Rambang, lingkungan pelayanan 3. Petugas liturgus bakas ungkup Penatua Nuriati, khotbah Pendeta Oktavianti, S.Th., pemain keyboard bakas ungkup Penatua Mardi Ampung, S.Pd., song leader Ibu Herlina Wiuda. Irawei Bapak Ibu saudara-saudari anggota jemaat sekalian tau hadir huang kebaktian toh. Je kadue tege undangan kea Imbaca huang bahasa Indonesia. Undangan ibadah syukur, salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Dengan penuh rasa syukur atas kebaikan Tuhan yang telah mempersatukan kedua anak kami dalam ikatan pernikahan yang kudus, kami bermaksud mengundang Bapak Ibu Saudara-saudari untuk hadir dalam ibadah syukur pakaja menantu menyambut pengantin baru Krisyadi, putra ketiga dari Bapak Remianto dan Ibu Lawine, dan Desi A.N. Gurun, putri pertama dari Bapak Yudrianus Oscar Gurun dan Ibu Yohane Christine Adriana Masuara almarhum, yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 17 Januari 2026 pukul 14 Waktu Indonesia Barat, tempat kediaman Bapak Remianto, Jalan Sarapat, RT 18, Tamiang Layang, nomor 69, atau samping rumah Bapak Isman, dekat galangan tuu petak Lahik. Kehadiran dan doa restu Bapak Ibu Saudara-saudari merupakan sukacita bagi keluarga kami. Terima kasih atas perhatiannya. Tuhan Yesus memberkati. Selanjut, ikei mansanan kea ibadah rumah tangga atau lingkungan untuk sementara masih kosong. Itah menunggu penyusunan jadwal dan mungkin akan dimulai huang minggu pertama bulan Februari nyelu 2026. Demikian pemberitahuan inyampai. Tikas tuh helo pansanan akan ungkup samandiai, tagal kare perhatian ikei are manyewu terima kasih. Ungkup samandiai, liturgi je hapan hong sombayang andau toh iete aturan sombayang hong basa Dayak Ngaju, tata ibadah bentuk je kadue. Sahelo bara pandita, penatua dan diakon je bertugas tame akan ruang ibadah, keleh itah hayak-hayak manara Hatalla dengan manyanyi bara Nyanyin Ungkup nomor 2, baris 1 tuntang 2. Ungkup irawei mendeng. Huang aran Bapa, huang aran Anak, huang aran Roh Barasih. Keleh asi akan keton tuntang kasanang bara Hatalla, tuntang bara Yesus Kristus Tuhan itah, mampahayak keton. Amin. Ungkup tau mondok. Ungkup handiai je kasinta Tuhan, keleh itah haluli haya-hayak manara aran Hatalla dengan manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 4, bait ije solake sampai je kateloe. Keleh itah marandah atei itah, itah hinje huang lakudoa. Hatalla Pangkahai Tuhan, apang ikei huang Yesus Kristus, ikei manarima kasih, awi Tuhan jadi masi tuntang marawei ikei akan salamat. Apang ije pamasi, ikei manara aram, hayak mangaku intu taharepmu ije barasih, ije ikei genep andau jadi badosa. Awi kasalan tuntang kapapan ikei, patut bewei ikei manarima hukum bara Ikau. Tapi ikei katawan batantu, intu Ikau bewei atun ampun. Awi te, ampun ah kare ikei ije badosa toh. Pisik ikei bara tiroh dosa, mangat ikei barendeng tinai tahiu asim palus malihi dasar ikei ije using te. Ikei hapumpung hong andau malayan Ayum toh. Toh ikei hayak-hayak musuk, keleh kasanang manggagalan ikei melai huang kalawan ije heran te. Hining ah auh lakudoan ikei toh, awi Yesus Kristus Tuhan ikei. Amen. Haluli itah manara aran Hatalla, itah manyanyi Barinyanyi Ungkup nomor 14, bait 1 solake sampai je katelo. Ungkup irawei uka tau mendeng. Kilau rewar Yesus Kristus, ikei mambarita dengan gagenep oloh ije jari mangaku dosa intu taharep Hatalla dengan kabujur atei. Hatalla hamauh, je tarasurat hong kitab Kolose bagi 3, ayat 12 sampai 14 je kilau toh auhe. Pahari handiai, keton toh ungkup ain Hatalla. Hatalla masi keton tuntang mintih keton uka manjadi oloh jalahan Ayue. Jete bukue keton musti mamparahan sinta tuntang asi. Keton musti bahalap atei, randah atei, balemo luah, tuntang tahan manyarenan kapehe. Keton musti sabar dengan sama arep keton, tuntang tau mampun amon aton oloh je mingkes kasingie dengan kolae. Dengan sanang atei, Tuhan handak mampun keton, jadi keton kea musti handak mampun sama arep keton. Tuntang je paling mambatang iete, keton musti hasinta sama arep keton, basa sinta te je mampahinje mampabulat kare pahari samandiai, sampai keton manjadi tinduh-barasih. Amen. Ungkup tau mondok. Keleh itah mahining auh Hatalla, ije tarasurat huang Surat Barasih, iete bara Janji Ije Solake, iete bara surat Yesaya, bagi 42 ayat je solake sampai je kajalatien, je kalotoh auhe. Je batakolok surat Rewar Tuhan. Koan Tuhan, "Jetoh rewar-Ku, je ingelak-Ku, oloh paintih-Ku, je manyanang atei-Ku." Aku jari manenga kuasang-Ku akae, uka mawi kaadilan akan genep bangsa. Ie dia akan mangkariak atawa mantehau hapan hai auhe. Auhe dia tarahining intu jalan. Humbang je nantahulei dia akan imelek, sumbo je pini-pinit dia akan imbelep. Dengan baketep Ie akan mamparahan katoto. Dia bembang atawa bageto kaharap, sampai kaadilan indehen intu hunjun petak. Kare lewu je kejau taharu dengan auh ajar. Tuhan Hatalla manjapa tuntang mambirang langit. Ie manampa petak tuntang kakare taloh je lembut intu hunjue. Ie manenga tahaseng, pambelom tuntang hamburuan akan olon. Ie manyampai peteh toh akan reware. Aku, Tuhan, mantehau tuntang manyoho ikau uka malalus kaadilan. Ikau inggagalang-Ku tuntang ihaga-Ku, mangat manjadi janji akan ungkup olon kalunen, tuntang kalawa akan kakare bangsa. Mangat mamparenang matan oloh babute tuntang maliwus oloh bara kakaput penjara. Aku toh Tuhan, je arang-Ku kahaing-Ku dia inenga-Ku akan eweh bewei. Arang-Ku je basewut dia Aku manyarah akan hampatong. Katika toh, taloh je inujum-Ku jari manjadi. Aku handak mansanan taloh je taheta helo bara jete manjadi, jadi insanang-Ku akan keton. Sampai hete auh Hatalla je imbasa akan itah katika toh. Salamat oloh ije mahining auh Hatalla tuntang mahaga jete huang pambelome. Amen. Ungkup je kasinta Tuhan, toh itah hayak-hayak handak mahining auh Hatalla je imbarita awi Ibu Pendeta Oktavianti, S.Th., palus Lakudoa Sapaat. Ungkup samandiai, selamat hanjewu, selamat andau Minggu, syalom. Hong andau toh, itah keleh manatap arep itah, handak mambasa tuntang mangumang auh Hatalla, kilau ije jari inukas Almanak Nas GKE akan itah huang andau toh, iete induan bara Surat Janji ije taheta, Ewangelion tumon Mateus, Mateus bagi 3, ayat 13 sampai ayat 17. Sahelo ah buah itah hinje huang lakudoa. O Hatalla Apang ikei je huang sorga, toh dia pire tinai ikei handak mambasa tuntang mangumang auh Aim bara Surat Barasih. Keleh Tuhan mamintar ikei, hayak suang ikei mahapan Roh Aim ije barasih te, mangat ikei toto-toto tau harati tuntang mangasene narai je manjadi kahandakmu ije barasih te akan ikei, uka ikei kea olih malaluse huang gagenep pambelom ikei. Keleh Tuhan kea hakotak dengan ikei mahalau rewar Ayum toh. Dan toh ikei handak mahining auh Ayum ije barasih te. Amin. Ewangelion tumon Mateus, bagi 3 ayat 13 sampai 17. Dengan takolok surat, Yesus impandoi. Hong katika te Yesus haguet bara Galilea akan Sungei Yordan. Hong hete Ie manalih Yohanes tuntang balaku impandoi. Tapi Yohanes mancoba manolak palakun aie te. Yohanes hamauh, "Aku toh je kapunae impandoi awi Bapa. Toh salenga Bapa je dumah manalih aku." Tapi Yesus tombah, "Nauhe ih sinde toh. Basa dengan jete itah malalus taloh samandiai je ingahandak Hatalla." Jadi Yohanes mampandoi Yesus. Limbah impandoi, Yesus balalu lumpat bara danum sungei te. Salenga langit buap, tuntang Yesus mite Roh Hatalla mohon kilau burong dara akan hunjun Ie. Limbah te tarahining auh Hatalla hamauh, "Ie toh Anak-Ku, je inyinta-Ku, Ie manyanang atei-Ku." Sampai te auh Hatalla je jadi imbasa akan itah, sambil itah mingat bahwa salamat akan itah je mahining auh Hatalla toh tuntang je mahagae. Amin. Ungkup je inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus, amon oloh puna lihai bapander, maka dia lalau bahali akae amon inyoho bapander taharep oloh are. Tagal memang jete tege kataue. Dan are kea itah manyumpae oloh kilau te. Dan akan oloh je baya mahining, are kea itah manyumpae. Te ie baya mahining aie. Tapi je cukup babehat toh, itah manyundau oloh je dia baya mahining, tatapi oloh je manumon. Dan Yohanes dumah hong tandipah oloh are. Ie majar tuntang manyampai auh Hatalla uka oloh are te belom manumon parentah ain Hatalla. Ungkup je inyinta Tuhan, bara tamparae Yohanes dumah, Yohanes mansanan arepe bahwa ie te baya ije biti oloh je manatap jalan akan Tuhan. Ie mampandoi oloh hapan danum. Tapi koae tege je akan dumah tinai limbah ie, je akan mampandoi mahapan Roh Hatalla tuntang apui. Hong Sungei Yordan, mahalau auh Hatalla je jadi basa itah endau, ngesah akan itah, Yesus manalih Yohanes hong Sungei Yordan te, katika Yohanes te majar oloh are tuntang mampandoi oloh are te uka oloh je percaya dengan Tuhan. Yesus manalih Yohanes tuntang balaku kea uka Yohanes te mampandoi Ie. Mahining te, Yohanes mancoba manolak palakun aie te. Tuntang Yohanes hamauh, "Aku toh je sapunae impandoi awi Bapa. Toh salenga Bapa je dumah manalih aku." Tapi Yesus tombah dengae, "Nauhe ih sinde toh. Basa dengan jete itah malalus taloh samandiai je ingahandak Hatalla." Dan bara narai kotak pander je inyampai Yesus te handak mansanan kanampin ampin Yesus, Ie manumon, Ie malalus auh Hatalla. Dan Yohanes hong nas toh, ie mampandoi Yesus. Pahari ungkup je inyinta Tuhan, manjadi taloh pisek akan itah, akan narai Yesus te impandoi. Tege papire alasan ah, mbuhen Yesus te impandoi. Je tangkasolake ah, Yesus impandoi. Jete manjadi tanda akan itah bahwa Ie mamparahan arepe tandipah oloh kalunen je badosa, bahwa Ie je dumah te je dia badosa, tapi dumah uka manyalamat oloh kalunen je badosa. Awi te Ie perlu marandah arepe sama kilau posisi kalunen je badosa. Ie impandoi sama kilau oloh are je badosa kea. Jete bukti bahwa Ie dumah manjadi sama dengan kalunen are, tetapi beda, Ie dia badosa. Je kadue, Yesus impandoi uka Ie kea mandino peneguhan arepe bara Hatalla, bahwa Ie te je dumah akan dunia toh. Ie te Anak ain Hatalla je inyinta ah, tuntang je manyanang atei ah. Dan huang Yesus te, Roh Hatalla bewei je bagawi, Ie Hatalla. Dan mahalau Roh Hatalla te, je tingkep sama kilau burung dara akan hunjun Ie, jete manjadi taloh hal uka Yesus malalus pelayanan. Roh Hatalla bagawi uka Ie malalus pelayanan hong dunia toh. Yesus te Hatalla je mohon akan dunia uka kareh manenga arepe kabuat, matei hong kayu sampalaki, uka kalunen je badosa toh mandino pambelom ije katatahi. Pangurapan Roh Hatalla te manjadi kaabas akan Yesus uka manampara pelayanan Ayue hong dunia toh, uka manyalamat oloh je badosa. Narai je jari ilalus Yesus toh, pahari ungkup je kasintan Tuhan? Mamparahan akan itah, mamparahan akan itah kalunen toh karandah atei ah, sampai Ie kabuat manenga arepe uka impandoi Yohanes. Ie je mulia, Ie je raja, Ie te je hai, sampai hakon mohon akan dunia toh manjadi sama kilau kalunen je badosa. Tapi mahalau karandah atei te, justru Ie impahai. Mahalau karandah atei te, justru rancana Hatalla akan manyalamat dunia toh manjadi. Mahalau karandah atei Yesus, Ie impahai. Itah mingat, Yesus impahai, Yesus dimuliakan. Tege Musa, tege Elia, penglihatan kare murid ketika Yesus dimuliakan. Dan mampingat itah kea, mahalau karandah atei Yesus te, Ie impahai bahwa karandah atei te mendahului kare kehormatan. Oloh je handak mananjak kahunjun harus manampara bara penda. Dan akan Yohanes je mampandoi Yesus, jete merupakan kehormatan akae uka ie tau mampandoi Yesus. Dan karandah atei Yohanes kea imparahan akan itah, kanampi ie mangkeme arepe bahwa ie te baya ije biti oloh je manatap jalan akan Tuhan. Ie baya rewar Hatalla. Dan ie dia mencuri kemuliaan, dia manakau kemuliaan Hatalla. Pahari ungkup je kasintan Tuhan, limbah Yesus impandoi, ingesah akan itah te langit te buah. Jete mamparahan akan itah bahwa mahalau Yesus tabuka karajaan Hatalla akan oloh ije percaya Dengae. Yesus Kristus manjadi jalan akan itah, uka mahalau Ie, itah mandino hubungan je tokep, semakin tokep dengan Hatalla. Uka mahalau Ie, itah mandino pambelom ije katatahie tikas mahalau Yesus Kristus. Yesus impandoi majar itah bahwa kanampi uka tau belom manumon auh Hatalla. Yoh, kalote kea auh Hatalla je hining itah toh maningak majar itah, uka itah kea mahalau pambelom itah. Kahandak Hatalla akan itah te, dia baya tau itah tamam mamander. Dia tau baya bapander ih. Dia kea baya itah mahining auh Hatalla te. Rancak itah tau mahining auh Hatalla atau itah balajar tahiu auh Hatalla, Surat Barasih toh. Tamam oloh tau mamander, tapi en tau kah ie malalus? En tau kah ie manumon? Awi te tingak ajar akan itah huang katika toh, kahandak Hatalla akan itah dia baya tau itah mamander, dia baya itah mahining. Tapi kanampi huang pambelom itah, itah olih manumon auh Hatalla te. Itah olih malalus auh Hatalla te. Sehingga katika itah manumon auh Hatalla, katika itah malalus auh Hatalla, narai je tarahining auh Hatalla katika Yesus impandoi, "Ie toh Anakku je inyintaku, Ie manyanang ateiku." Jadi itah belom manyanang atei Hatalla, dia huang kegiatan-kegiatan rutin, ritual semata, ibadah sambayang semata. Tetapi itah manyanang atei Hatalla katika itah manumon tuntang malalus auh Hatalla te huang pambelom itah. Ayo itah manyanang atei Hatalla huang gagenep pambelom itah. Tuhan mamberkat itah mahalau auh Ayue ije barasih toh. Amin. Itah tame huang saat teduh hanjulo. Pahari ungkup je kasintan Tuhan, buah itah hinje huang lakudoa syafaat. Itah balakudoa. Apang ikei je huang sorga, je inyembah tuntang intehau ikei huang aran Anakmu Yesus Kristus. Akam bewei kakare tarahormat tuntang tarima kasih. Basa kalote ampin kahain asim tuntang sintam, ije lajur mahaga tuntang manyakatik pambelom ikei, oloh ije puna tampan lengen Aim gagenep katika. Tuhan kea masi manenga akan ikei tahaseng pambelom, yoh kea karigas kaabas, uka ikei olih malalus narai bewei je harus ikei malaluse hong dunia toh. Kea huang katika toh, ikei masi inenga karigas kaabas, uka kea huang katika toh hong andau Ayum toh, haya-hayak ikei olih dumah hong pumpong sombayang. Hinje atei bulat huang kapercaya, haya-hayak ikei mambu auh nyanyi tara akam bewei. Ikei jari dumah intu taharep Aim ije barasih. Sahelo ikei manyampai kare palakudoan ikei toh, keleh Tuhan mampun ikei, mamparasih ikei, mampun kare dosa tuntang kapapan ikei, je rancak mangapehe atei-Mu, Tuhan. Kea halajur ikei rancak mangapehe atei sama arep ikei. Ikei percaya, tagal Anakmu Yesus Kristus, je jadi manyalamat ikei, ikei wayah toh imparasih tuntang ingilak Awim. Ikei jadi mahining auh Ayum bara Surat Barasih. Dohop, o Tuhan, uka narai je jadi hining ikei endau, jete tau manjadi galang hong pambelom ikei, tuntang mahalau kuasa Roh Ayum je barasih te, ikei dia baya mahining, tetapi ikei olih malalus narai je manjadi kahandakmu akan pambelom ikei. Dan dohop kea, uka mahalau Roh Ayum je barasih te, ikei halajur manyanang atei Hatalla, mahalau gagenep pambelom ikei, je halajur manumon, malalus auh Hatalla te, manumon malalus kahandak Hatalla, mahalau pambelom ikei gagenep andau. Huang katika toh, ikei balakudoa manyarah kare gagenep bitin ikei, manyarah kare huma serok ikei, keleh Tuhan mamberkat ikei handiai. Manenga karigas kaabas akan ikei, mamberkat kare satiar taloh gawin ikei. Narai bewei taloh gawin ikei wayah toh ije barkanan intu taharep Aim. Malau te Tuhan manenga rajaki kasukup, tuntang ikei halajur manarima kasih Dengam tagal berkat-berkat Hatalla je halajur tege huang pambelom ikei. Ikei kea balakudoa uka Hatalla mahalau Roh Aim je barasih te mangejau ikei, mangejau huma serok ikei, bara taloh je papa, kuasa-kuasa kakaput, bara taloh hal je handak mangganggu ikei, tuntang mangganggu katanangan tuntang kasanang je ingkeme ikei hong dunia toh. Keleh ikei halajur kontep huang kaharap Dengam Hatalla bewei. Ikei balakudoa kea huang katika toh akan kare anak jarian ikei, ente ewen je masih korik wayah toh, atawa anak-anak tabela je metoh ewen berjuang huang sakola, uka tau mandino kapintar kaharati bara Hatalla bewei. Kea narai je manjadi cita-cita ewen olih tercapai. Dan keleh kare anak jarian ikei imberkat Tuhan. Halajur ewen belom eter dehen Dengam. Ngejau bara anak-anak jarian ikei, esun-esun ikei wayah toh, bara kare pergaulan je dia baramana, je tau marusak masa depan ewen. Keleh ewen mikeh Dengam bewei, tuntang manyanang atei Hatalla, dan manyanang atei ikei sebagai oloh bakas. Ikei manyarah kea ungkup Ayum hong kueh bewei, ungkup Gereja Kalimantan Evangelis toh. Yoh kea ungkup Ayum je aton melai barimba toh. Tuhan mamberkat ungkup Ayum. Tuhan mangejau bara ikei bara roh-roh je dia baramana, je handak manampa ikei huang kare kalahi, je handak manampa ikei marusak persekutuan hong jemaat toh. Ungkup Ayum kea, je mungkin wayah toh tege je belom huang kasusah, huang kahaban kapehe, huang kapehen atei, anak nole, bahkan oloh je ilihi awi je inyinta. Ikei halajur manyarah pambelom ungkup Ayum toh akam, o Tuhan. Tuhan mandohop ewen, Tuhan mampakeleh je haban, Tuhan manenga ampong akan kare kapehen atei, tuntang ewen halajur manyarah pambelom ewen tikas huang kuasam lengem bewei. Ikei balakudoa akan papire paharin ikei je huang kahaban wayah toh. Ente melai huma, masih irawat melai huma tuntang hong rumah sakit. Tuhan mandohop ewen. Ikei balakudoa akan anak ikei Erlin Diana Cantika, je wayah toh huang kahaban hong Rumah Sakit Kuala Kapuas. Tuhan mandohop anak toh, manenga akae karigas kaabas, mahalau tatamba je kinan je ihopae, mahalau dokter, mahalau perawat. Mahalau te uras Tuhan mahapanae uka anak ikei te barigas tuntang tau buli tinai kahumae, dan Tuhan memberkat anak toh huang tumbuh kembang ayue. Kea ikei balakudoa tinai akan paharin ikei, rekan sekerja ikei, Diakon Esterlin. Keleh Tuhan memberkat ie huang masa pemulihan ayue pasca musibah kecelakaan je inaripie, tuntang pasca operasi je harus ilaluse metoh te. Keleh Tuhan memberkat paharin ikei Ibu Esterlin toh, nenga karigas kaabas akae, tuntang kea nenga kasabar akae. Tuhan manenga kea kapintar kaharati akae, kea keluarga je mandampingi ie. Dan Tuhan kea mamberkat kare tatamba je kinae tuntang je taloh ihupah. Mahalau te, halajur ie mangkeme karigas kaabas je bara Tuhan. Tuntang haluli tinai, ie haya-haya ikei tau malayan Hatalla, malayan ungkup Ayum hong barimba toh. Tuhan dohop ie. Kea ikei balakudoa akan anak ikei Andre Jensen tuntang tambie, iete Ibu Elsie atau Mina Indu Deri, je huang kahaban kapehe wayah toh. Keleh Tuhan kea manenga karigas kaabas akan anak ikei Andre Jensen hong bali wayah toh, dan akan Mina Indu Deri je huang kahabane. Tuhan manjamah ie, manenga akae je taloh bahalap akae. Apang ikei je huang sorga, ikei kea balakudoa akan paharin ikei je hong bulan toh ewen paham hanjak mingat andau inakan tuntang andau pangawin ewen. Ikei balakudoa akan oloh bakas ikei, Alpince Kontrat, je mingat andau inakan tame hong usia 32 nyelo. Akan paharin ikei, Yesika Natalina, je mingat andau inakan tame hong usia 38. Tuntang akan paharin ikei je mingat andau inakan, iete Pera Mustika. Tuntang pasangan je mingat andau pangawin ewen, pasangan Roni dan Siti Maisarah, je tame huang andau pangawin ewen hong usia je kalime. Paharin ikei Didianto M. Bagus tuntang Ibu Margareta, je tame hong usia perkawinan ewen je ka-27. Tuhan, ikei percaya Tuhan mamberkat ewen. Tuhan manenga akan ewen kasanang tuntang karigas kaabas. Dan ewen kea halajur batarima kasih tagal Tuhan manambah usia ewen. Keleh ewen halajur eter dehen Dengam, tuntang kontep huang kapercaya Dengam bewei, dan percaya Tuhan dia manalua ewen huang pambelom ewen. Tuhan kea mamberkat kare gereja-gereja Ayum hong kue bewei, uka tau gereja Ayum tau manyampai euangelion mahalau kare rewar-rewar Ayum te. Nenga akan ikei semangat je hai, uka ikei olih malayani Hatalla, malayani ungkup Ayum, hong kueh Tuhan manenga kapercayan akan ikei uka malayani. Tarima kasih, o Apang, ikei manyarah kare ampin keadaan bangsa negara ikei Indonesia toh, kea akan Kabupaten Kapuas. Tuhan mamberkat pamarentah ikei. Tuhan mamberkat kare pamimpin-pamimpin ikei. Mamberkat bupati, wakil bupati tuntang kare jajaran ayue, uka ewen tau mamimpin dengan bujur buah, tumon sarurui dengan kahandakmu bewei. Tarima kasih, o Apang. Hining tuntang tarima lakudoan ikei toh, je nyarah ikei huang aran Anakmu Yesus Kristus, Tuhan tuntang Juruselamat ikei, je jadi majar ikei balakudoa ije kalotoh auhe. Apang ikei je huang sorga, aram buah imparasih. Keleh karajaanm dumah. Kahandakmu akan manjadi kilau huang sorga kakai kea hunjun petak. Tenga taloh kinan ikei ombet akan andau toh. Tuntang ampun kare kasalan ikei, kilau ikei kea jari mampun oloh ije sala dengan ikei. Ela manamean ikei huang tingkes, tapi liwus ikei bara ije papa. Karena Ayum aton karajaan tuntang kuasa, tuntang kahai, palus katatahie. Amin. Ungkup Tuhan, sinde tinai itah manara aran Hatalla, itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 190A, bait ije solake sampai bait ije katelo. Ungkup Tuhan, buah itah mendeng huang kahinjen kapercaya dengan oloh Kristen, hong kare katika tuntang kare eka, itah hayak-hayak mangaku kapercayan itah, oloh Kristen hapan atei nyamang kalotoh. Aku percaya huang Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa, ije jari manyapa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus, Anak Hatalla ije tunggal Tuhan itah, ije jari inakan Maria bujang salia, awi kuasan Roh Barasih. Jari ingapehe jaman Pontius Pilatus, matei hong kayu sampalaki, ingubur, mohon akan eka kare liau. Andau telo Ie jari misik tinai bara marak oloh matei, mandai akan sorga, mondok hila gantaun Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa. Bara hete Ie kareh haluli, uka mariksa tuntang mamaleh oloh belom, oloh matei tumon gawie. Aku percaya huang Roh Barasih. Aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih, iete kare ungkup oloh barasih ije ihanjean Roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei, tuntang pambelom ije katatahie. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ungkup tau mondok. Toh tege katika akan ungkup tau manyarah parapah. Keleh tuh mahining je tarasurat huang Amsal Salomo, bagi 3 ayat je ka-9 ije hamauh, "Hormat Tuhan hapan ramu, hapan kare parut pangulihmu." Keleh itah haya-hayak balakudoa. Ikau tempon kahaie, o Tuhan, tempon kuasa, kahalap, hormat tuntang kabungas paham. Kare taloh handiai ije huang langit tuntang hunjun petak, jete uras Ayum. Karena eweh aku, eweh utus ayungku, sampai ikei manjadi abas tuntang manenga kare taloh toh dengan kahias atei. Jete puna uras bara Ikau, bara lengem kea manenga te akang. Amin. Mampahayak itah mangumpul parapah, itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 200, baik kasolake sampai parapah itah selesai itah. Amon hunjun tasik ain pambelom toh, mihut barat hakaliling marueh, ingat kare sintan Tuhan dengam toh, aku ikau heran manahiu te. Itong toh pangulih ayum te, sewut jete mije-mije weh, palus sondau kutu berkat hai, ije tengan Tuhan akan oloh hai. Kinjap weh kasusah ayum te sama, tau mahenyekan mahapit ateim te, sampalakin je babehat haliai, keleh toh manyarah akan Tuhan weh. Itong toh pangulih. Yesus ateim hanjak toto huang roh. Ih toto panguli Ayum te, Sehut jete mije-mije weh, palus sondau toto berkat hai, ije dengan Tuhan akan oloh Aie. Ayat je kaepat ungkup tau mendeng. Hong kasusah dan kapehen handia, ela bembang tuntang helo hekatoh, karena Tuhan puna hinje oloh Aie, Ie mampu mawat kea ikau toh. Ih toto panguli Ayum te, Sehut jete mije-mije weh, palus sondau toto berkat hai, ije dengan Tuhan akan oloh Aie. Ungkup Tuhan, keleh toh buli dengan kasanang tuntang tarima berkat Tuhan. Keleh Tuhan mamberkat keton tuntang mangalindong keton. Keleh Tuhan manyangkuwung bau tambuan keton tuntang masi keton. Keleh Tuhan manggatang bau hunjun keton, hayak manenga kasanang akan keton. Amen. Hatalla sinta kalunen jetoh, Hatalla sinta tau denganku. Toto-toto.